dong si hataan dijabu digohi todini tu hatai rohanak pikirata madok si dohono pehita manat dak sahat tu persoalan ayaha gunana talea 5 juta sumbangan anggo mardongan muruk perbadaan dangar gunana na dumenggad do takas masih atusan masih boton bamolo rekod asa unang bibigiak kana posei balau jua matai natai jo satokin mersinudi tubudi merapot mabuat haputusan di bagasa tangiang ujung nan non rapak nasi daro madapot ton napo sebulungo beti madihamu nakon nami macelas rohanami huduku kami rohamu sangkia maju alani sian lasni rohanami jala ungkapan syukur nami tutu hatai kuliah kami memanupahyamu 500.000 di bagasa lasi roha ubal gado dampak ni 500.000 na ni ojar ni holong ni roha ni ojar parbuan ni todi perbadiai sian manang ratusan juta miliaran silian-lean di bagas nguluon asa di bagas tabe pia manginang asa tapamanat dia do nagumodang mengendaliha kita alai molo sipata tarujuk kita songon natadok naking roha dagingi muncul naing di pestakta sadarion siding hita siani alai tapaloas todini tuhate memandu kehidupan kita memandu nadia si dohonon memandu nadia si patupaon memandu nadia si leanon di bagas ngulon sai marhiti-hiti parbue ni todini tuhatai parpudima arana si pata